Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Maria Suji deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Pun berita, pejalai pengawa ngambi serikat penerebai MASwings disadang tembu ujung taun tu ku Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Tuju pengawa nya, ku iya, dikena mutar penanggul rega tambang niki kelebih agi maya musin pengerami lalu ngelempungka tating belanja sida ke meli tiket kelebih agi rayat negeri tu di Semenanjung Malaysia. Kerana masalah kita di Sarawak tu, termasuklah rakan kita di Sabah, asal ada pesta mesti harga belonnya naik. Ni tahan kita rega tiket malah naik. Tu dekat nak raya, mupok raya. Mupok raya. Pergi KL sampai 1000 lebih. Bagus pergi Hong Kong. Tu sidak mas tu, Asia tu. Asal ada nak raya naik. Cina tahun baru, baru habis. Naik tu aja ya. Kita terpaksa beri subsidi. Mek sekolah kita kerajaan Sarawak beri subsidi. Kena anak kita belajar sinun mah, dia nak balik. Ni tahan bayar tiket mahal juga. Mak nama kerajaan Sarawak bantu supaya anak kita dapat balik. Habis. Yang madaka perkaranya lebuh berjakuk nangguh ke Kabong International Kite Festival 2024 di Balai Besar Pantai Tanjung Kembang, Kabong kena hari Minggu. Premier Sarawak sebelah tu megak kalak mantang ke penemu Perintah Sarawak nyedia ke penerbai antara menua di rantau Asia. Kelimpah harinya penerbai ke Semenanjung antara menua Buaki di Perambu Nyengkaum Korea Selatan Jepun, Hong Kong, India serta sitik menua di Australia. Yang megak bisi ngenang fasal 12 projek jematan ke dekat nyambung misi link di sepemanjai Jalai Tebing Tasik Sarawak. Ku ia ari penembuk projek jematannya ila dekat ngerandang pemangsang di kandang menua Tebing Tasik kelebih lagi peranak di Sitak Kunsil Negeri Dun Kabong. 12 jematannya. Kenanya semua menghubungkan kampung-kampung kita di kawasan pesisiran tu. Bermakna kalau jambatan di Batang Lupar dah siap, Kuching ke Sibu hanya 2 jam 30 minit. Ke Sibu, dedek di Kabong. Itu di Kabongnya kurang daripada 2 jam. Mun kita ada pesta lagi, pesta war tu, banyak orang lain datang ke kampung, mungkin si cukup kampung tu. Kerana ada senang kita berhubung. Itulah kerajaan kita membangunkan infrastruktur, termasuk bekalan api, bekalan air. Sama datai Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Pemansang Indu Nembiak Miat Engau Pengelantang Komuniti, Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Muhammad Razi Sitam, Kaban Kunsi Negeri Adun Kalaka Muhammad Duri, Kaban Kunsi Negeri Adun Kabong Muhammad Cir Kadir, Senator Pele Peter Tinggom Engau Residen Betong Richard Michael Abu Nawas, Penggari Kaunsil Pelayang Malaysia MPM DSPB Muhammad Nazri Ismail, Bala Tuai Raban Bangsa Engau Tuai Komuniti KMKK serta Bala Tuai Upis Kebukai. Agi ngenang berita hari Kabung. Agensi Pemansang Bagi Menua Betung BDDA ngemendar ke 3 projek baru dikena nyeleti penyikap perengkaguna engau infrastruktur Pantai Tanjung Kembang di Kabong ke berungkus 23 juta ringgit. Siti Komiti Kerja Baru dengan Sektor Pemansang Dagang Temuai engau kandang ngelinggi udah ditumbuh di baru agensinya kebetuai ke Kaban Kunsil Negeri Adun Kabong Muhammad Cik Kadir. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Premier dan pengurusi BDDA kena melulus 3 projek untuk membangun pantai Tanjung Kembang yang bernilai RM 23 juta. Terima kasih banyak-banyak pada YAB Premier. Mungkin kita nak tahu kenapa nak dipolah maki 23 juta ya. Sebenarnya ha, perancangan kita ialah pembinaan food court baru dan penginapan baru bernilai 12 juta. Selain dari ia, kita akan menaikkan taraf fasiliti yang ada di Pantai Tanjung Kemang bernilai 10 juta. Tadi terdengar orang gerepak si ada tempat parking. Jadi untuk jangka pendek kita akan membina satu tempat khas parking dan alhamdulillah dana yang diperuntukkan ada 1 juta. Ia bercakap bunyinya bak pengawal nangguh ke Kabong International Kite Festival KIKF ke udah dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bertempat di Balai Besar Pantai Tanjung Kembang, Kabong Dituk kena hari Minggu. Festivalnya udah nerima penata 105 ikut penyerta hari 39 menua yang kaum Malaysia ke diatur kenyau hari 5 Mac tu tadi. Ba edisi sekali tu, belak medak penyerta pemadu tuai ke berumur 80 tahun seraya penyerta pemadu biak dalam umur 20-an. Pengawal ngatur KIKF keterubah udah di Kemujur 2018, Kemujur mata penyerta hari 10 menua, lalu penyampaunya nambah bak tahun 2019 ke alai 30 menua ngambil bagi. Tajak pihak Ko Muhammad Chi bak tahun 2020, 2021 engkau 2022. Dia festivalnya udah ditangguh ketegal pandemik COVID-19. Berita nangkan kenya, Raban Nembiak N6 Tupung, seruran ransiang negap ke pemansang Raban Nembiak, engkau lumba nengah pengawal ngatur program engkau aktiviti. Nya alai kabar Nembiak N6 Tupung udah ngatur Fajar Fun Ride and Run ke diatur di Masjid Al-Qudus, Taman Sri Wangi ditu kena hari Minggu. Programnya udah dipenyadi ke Sapit Menteri Besar Kemegak Kaban Parlimen Petra Jaya, Datuk Seri Fadillah Yusof engkau Kaban Kunsin Negeri Adun Tupong, Fasruddin Abdul Rahman. Dulu harinya, bala penyerta ke Datai Megah udah sembiang tumu pagi, berbala mayu serta mendiang ke Takzirah Ari Al-Fadil Ustaz Husaini Hamdan sebedau flag off. Bak pengawal kesama, Fazruddin megak bisik nyuak ke geran ninting tahun. Masjid Enggau Surau, Ungkup Sitak Kunsin Negeri Dun Tupong. Enggau semua penyampau manggai RM162,000. Hari penyampaunya 12 sebuah masjid menerima RM5,000 setiap masjid, lalu semua penyampau bisik RM60,000 seraya 34 buah surau belak nerima RM3,000 enggau semua penyampau RM102,000. Nguyang agar berita di Sepawah. Kandang menua Tanjung Sebekut dituk diangkatnya di Siti Tibang Padi di negeri tu. Kut Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugambas, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Dr. Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg, udah merik pemendar ngemansang ke pengawak Bumai Badia. Yang ada raban orang Bumai di Tanjung Sebekut dekat nanam padi hybrid dekat dua kali ngetau setahun. Ia bercakap bunyinya lebih berjadi ke Hari Induk Bukit Saban itu kena hari enam. Kelimpah harinya, Kaban Kunsil Negeri Aduan Bukit Sabannya merijamin engkau kerjasama. Kaban Parlimen Betung Dr. Richard Rapu dekat berjalan ke pengawal engkau nakap pemanah ngambil ulih ngangkat ke Bukit Saban nyadi siti di endor pemansuk pemakai terbilang di negeri itu. Yang ada baru perambu di Bukit Saban dikenanya dia ke Kerban, dikena bertanam, stok jelutupi engkau teknologi pemadu baru. Yang ada sidak dekat ngena agia belanja 200 juta ringgit. Hari pemansang bagi menua betuang ngambil mantu ngemansang ke program bertanam bertupi ke engkeman engkau ulih merik penatai permisi bukai. Nambah kenya Agropark berbuling ke benuan digagak megak dikena mati ya engkau nempak orang bumai moden di Bukit Saban kelimpahnya di palan ngumpul nginjin engkau nungkus hasil utai tanam ke semak padang bilun meat stall pot berbuling ke diatu benung digagak lalu disadang tembuk tahun baru. Dato Amar Douglas madah baru stall port enggau jalai besai Pan Borneo deka nentuka produk enggau asil dikeluarka sida deka rembus ba makit enggau lengkas. Sama datai Kaban Parlimen Betong, Doktor Richard Rapu. Nampung berita ari Lawas, raban orang dagang mit enggau jelan pemesai PKS nyadi tulang belakang ekonomi menua. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah PKS udah dikerembai laban negeri tu bisi pemansut enggau penyelai kediri. Ku iya, perintah deka terus bejalaika pengawa enggau nyerariska setipikit halal nyengkaum industri mit enggau jelan pemesai. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa ngelancharka Zon Halal Anjung Sari sereta Medan Selera Kaunsil Pemansang Ekonomi Sarawak, SEDC, Pelilih Lawas ditu kena Hari Lima. Ku iya, pekara diberi perati iya nya ngemansangka sitak utara Sarawak lalu pemansang nya deka dipejalai berengat. Kelimpah hari nya, perintah mega bisi juluk ngambi Limbang enggau Lawas disambung ke Grid Besai Elektrik Sarawak sereta nambahka agi bekalai lalu deka ngaga jelatung penyangkai kapal dalam taun tu. Ba pengawa nya mega, Datuk Amar Awang Tengah udah nyuaka sitipikit halal ngagai premis dagang di Anjung Sari enggau Medan Selera SEDC. Sama datai Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong, Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha, Pegawai Pelilih Lawas Ladin Atok sereta bala ke bukai. Udah nya berita di Miri. Sarawak endang tebilang enggau pengelikun, penyerakup, pengelantang, bebasaka enggau meretika pangan diri. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lim King Shin madah Perintah Sarawak ngemeranka Polisi ngaul semua laban keran ngintu pengelantang rayat pupu bansa enggau agama. Ku iya, pengawa mansang ke pemanah enggau pengelain ke dikebuan Sarawak beguna endar ngambi rayat seruran nyaga Sarawak ari sebarang penyarut. Iya bejaku bunyi nya lebuh pengerami Makai Lemai Taun Baru China 2024 Gerempung Serakup China Begempung Bagi Menua Miri, FCA, ke digulu Tuai Pemegai Menua, TYT, Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi di sebuah resort tebilang ditu kena Hari Enam. Datuk Seri Lee mega meransang mensia mayuh terus negapka penyerakup pupu bansa, pengelantang agama enggau ulih bebasaka enggau meretika pangan diri. Ku iya, ayan ngagai menya enggau dunya komuniti pupu bansa tau nyadi pengering enggau reta menua. Sama datai Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Doktor Ripin Lamat enggau Datuk Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang. Datai ba berita kepenudi. Pengawa ngaga dokumentari Sarawak Maju Makmur udah diatu enggau lanchar ba kandang ngelinggi Pasar Marudi. Sama enggau pengawa nya, Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal ke mega Kaban Kunsil Negeri, Adun Marudi, Datuk Doktor Pengua Manggil begulai enggau bala kaban kaunsil Pelilih Marudi enggau mega Balai Tuai Raban Bansa enggau Tuai Komuniti dia. Nitihka penerang, endur pengawa nya diatur baka di tebing ai Marudi enggau projek ngaga Jematan Marudi. Datuk Doktor Pengguang mega bisi madahka rengat kedua tebing ai Marudi sepemanjai 750 meter deka dipejalai taun tu belabuh ari Terminal Kaunsil Sungai Sarawak nyentuk ke Masjid Kampung Dagang Marudi ngena ungkus 12 juta ringgit. Ataupun we are lagging behind dari segi pembangunan, dan oleh sebab itu saya mengucapkan banyak terima kasihlah kepada Yang Amat Berhormat Premier yang telah sangat bermurah hati dan prihatin kepada permohonan kita di Kawasan Marudi ini. Jadi salah satu perancangan yang saya telah buat adalah road connectivity yang bermulai daripada Eastwood Valley ke Marudi dan dari Marudi ke Long Linai, Long Panai dan seterusnya ke Kuala Melinau, dan dari Long Panai menuju ke Long Lama sepanjang lebih kurang 120 lebih kilometer semuanya. Jadi ini apabila siap nanti akan memudahkan perjalanan dan juga untuk menaikkan taraf hidup dan juga pendapatan penduduk di kawasan Marudi dan juga N78 Mulu. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah pengawa nya tembu kena Hari Enam. Iya madah baru, projek ngagai Jematan Marudi diatu dipejalai enggau manah kenyau ari pengawa diambi kontriktor baru. Enda tinggal mega projek nyeleti Balai Suarah Marudi ke udah ngepunka kereja nukar atap, melakin entepan, entukar, kereja ngaga sambung baru tali karen enggau ke bukai. Telah memohon peruntukan untuk menaik taraf Dewan Suarah yang sedia ada pada masa ini untuk mengganti atap, mendurap parking area dan juga rewiring dan juga menggantikan tal yang telah unsur. Begitu juga dengan stadium yang sedia ada, saya telah memohon 14 juta ringgit untuk menaik taraf stadium yang sedia ada dan membina satu lagi astaka di seberang opposite side of the stadium dan juga sebuah badminton hall dan car park untuk menaik taraf stadium yang sedia ada. Sama datai Pemangku Pegawai Pelilih Marudi Rose Edward Tarang, Chairman Kaunsil Pelilih Marudi, Kaunsilor Edward Mendai, Engineer bagi Menua Upis Parat enggau Entali Ai bagi Menua Miri, Hiu Si Tien enggau Penulung Engineer bagi Menua Pemansang Upis Kerja Raya Bahagian Miri Technologies Louis Jonathan Phillips. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban Lemai tu begulai ngaku Marai Suji. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukassarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Ngujungka Buletin Ukas enggau pengawa nangguhka Kabong International Kite Festival KIKF ke udah dipenyadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba Balai Besai Pantai Tanjung Kembang Kabong kena Hari Minggu. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.